Maj maj na, no yog lus tshaj tawm los ntawm npaum li xav Laus Asia, npaum li kas tsa ha ngas yog, yog koj yog ib tug neeg uas tab tom xoom cai xav mus ua zog nyob teb chaws Yiv Pooj, lawv txais cov poj niam hnub nyoog 18 xyoo mus txog 35 xyoo, nyiaj hli yog 18 lab nce mus es koj ho xoom cai xav mus ua zog nyob rau teb chaws Yiv Pooj no los koj cia li hu rau tus xov tooj ntawm daim duab ntawd thiab tsis tas li ntawd tseem txais cov uas mus xawm khaub ncaws thiab xws li txais cov hluas nkauj hnub nyoog 18 xyoo mus txog 30 xyoo, kawm tas mos 4 nce mus. Es yog koj ib tug neeg uas xav mus xawm khaub ncaws nyob rau teb chaws Yiv Pooj ces koj cia li maj nroos tsis pub dhau vas thib 15 lub 10 hli 2024 no, es koj hu rau tus xov tooj raws li koj pom ntawm hauv no, es lawv yuav neb nam kom ntau tshaj qhov no rau koj thiab. Yog yam hauj lwm no koj ho tsis nyiam los koj caum kuv tus YouTube ntawm no mus, kuv yuav muab ntau lub npaum li xav xws li cov mus ua zog nyob Thaib teb, Yiv Pooj, Australia, ntau yam coj los tso rau hauv no es koj thiaj li pom. Es yog koj ho nyiam mus xab mas rau lub teb chaws twg los koj caum kuv tus YouTube ntawm no pais, es kuv muaj lus ua tsaug.